Hello everyone, welcome to Yelena's Academy Online English Program. I'm Teacher Yun. Today we'll move on to Unit 14. Okay, so Unit 14 မှာသင်ရမယ့် grammar က adverbs, comparative and superlative adverbs. အဲ့တော့ကျွန်တော် adverb ကိုမြန်မာလိုကရိယာဝိသေသနာလို့လည်းခေါ်သေးတယ်။ adverb ကကျွန်တော်ပြောမှဆိုစွာနဲ့စုံတဲ့စကားလုံးတွေပေါ့။ For example, လျင်မြန်စွာ, နှေးကွေးစွာ, တွက်လက်စွာ, okay, လှပစွာ like this အဲ့လိုမျိုးစွာနဲ့စုံတဲ့စကားလုံးတွေအဲ့တော့ကျွန်တော် adverb ဆိုတဲ့စကားလုံးလေးဖြစ်လာဖို့ဆိုရင်ကျွန်တော် adjective ကို ly ပေါင်းတယ် adjective ကို ly ပေါင်းလို့ရှိရင်ကျွန်တော် adverb ဖြစ်သွားတယ်အဲ့တော့ teacher will tell you one adjective တစ်လုံးပြောပြမယ် beautiful okay beautiful ဆိုတဲ့ adjective လေးချက်က ly ထပ်ပေါင်းလိုက်မယ် beautifully okay beautifully အဲ့ဆိုလို့ရှိရင် beautifully က adverb ဖြစ်သွားတယ်ဥပမာ quick quick အဲ့ဒါကိုချက်က ly ပေါင်းလိုက်မယ် quickly အဲ့ဆိုလို့ရှိရင်အဲ့ဒါက adverb okay တချို့ y နဲ့စုံတဲ့ adjective တွေရှိတယ် for example happy အဲ့ဆိုရင်ကျတော့ y ကိုဖြုတ်ပြီးတော့ ily ပေါင်းလိုက်တယ် happily okay happily အဲ့ဒါက adverb ကိုပြောတယ်ပြီးတော့ adverb မှာ comparative နဲ့ superlative adverb ဆိုပြီးတော့သင်ရမယ်အဲ့တော့ကျွန်တော် comparative မှာဆိုကျွန်တော် more ပေါင်းထည့်တယ်okay more superlative adverb မှာဆိုရင် the most ပေါ့ပြောရမယ်ဆိုရင်ခြေက beautifully နဲ့ example ပေးမယ်ဆိုရင် more beautifully okay more beautifully you know superlative adverb ကကြ the most beautifully အဲ့တော့ comparative နဲ့ superlative မှာဆိုရင် more ဒါမှမဟုတ် most ပဲထည့်ပေး okay အဲ့တော့ခြေတို့ကဒီ adverb အကြောင်းလေးလေ့လာဖို့ success stories ဆိုတဲ့ paragraph လေး channel တူဖတ်ကြည့်မယ် let's read together okay let's start Orville and Wilbur Wright wanted to fly when they were small boys. They liked to play with flying toys. When the boys were older, they decided to make a flying machine. In 1900, they built a glider. It didn't fly very quickly and it didn't fly very far. In 1903, Wilbur and Orville successfully made the world's first airplane flight. Their plane flew farther than the glider. It flew more quickly than the glider too, but it only stayed in the sky for 1 minute. The Wright brothers made another plane in 1908. It was their best machine. It flew the most quickly. It flew the farthest too. People watched excitedly as the plane stayed in the air for 30 minutes. It was a wonderful sight. Okay. So, we'll move on to B. B is read again, underline the adverbs. Adverb ကို underline ထားပြရမယ်။ adverb ဆိုတာဒီထဲမှာ comparative လည်းပါမယ် you adverb လည်းပါမယ် superlative adverb လည်းပါမယ်။တွေ့ရဲ့ adverb လေးအကုန်ထားပေးမယ်ပြီးတော့ write the adverbs in the correct boxes. Okay, correct boxes ဒီမှာ 3 boxes ပေးထားတယ်။အဲ့ဒီမှာမှန်ကန်ဖြည့်ပေးမယ်။ Okay, အဲ့တော့ we'll underline the adverbs first. Adverb တွေကိုအရင် underline ထားမယ်။ Okay, so we will check this paragraph very carefully and we'll underline the adverbs. Okay, so let's find out. Orville and Wilbur Wright wanted to fly when they were small boys. They liked to play with flying toys. Okay, so adverb let's move on to second one. Second paragraph is when the boys were older, they decided to make a flying machine. In 1900, they built a glider. It didn't fly very quickly here quickly so the adverb လေးတွေ့ပါရင် will underline quickly and it didn't fly very far ဒီနေရာမှာ far လေ adverb စကားလုံးလေးဖြစ်တယ် okay far In 1903 Wilbur and Orville successfully adverb successfully made the world's first airplane flight. Their airplane flew farther ဒီနေရာမှာကျတော့ comparative adverbs. Farther than the glider, it flew more quickly. Comparative adverbs. More quickly than the glider too, but it only stayed in the sky for 1 minute. The Wright brothers made another plane in 1908. It was their best machine. It flew the most quickly. Here, the most quickly, superlative adverb. Okay, superlative adverb. Teacher will underline superlative adverb. It flew the farthest. Here, the farthest got a superlative adverb. 2.
the fathers too. People watch excitedly here. Excitedly. Okay, adverb. Excitedly as the plane stayed in the air for 30 minutes. It was a wonderful sight. Okay, so we have finished underlining the words. Underline the words, so we'll move on to this parts. So we'll write the adverbs in the correct boxes. အဲ့တော့ကျွန်တော်မှန်ကန်တဲ့ box တွေသူ့ရဲ့အကွက်မှာဒီပေးထားတဲ့ box တွေမှာမှန်ကန်ဖြစ်လိမ့်မယ် box တွေမှာ okay အဲ့တော့ this time adverbs ဒီ box တွေမှာပေးထားတာ adverbs ရိုးရိုး adverbs တွေထည့်ပေးရချေ comparative လည်းမဟုတ် superlative လည်းမဟုတ်တဲ့ adverbs တွေအဲ့တော့ကျွန်တော်ခုန underline ကြရတဲ့မှာထည့်တယ် quickly okay ကျွန်တော်ခုနထားလိုက်တယ် quickly far here okay far far လေ adverbs far successfully here successfully excitedly here ကျွန်တော် adjective မှာ ly ပေါင်းလိုက် okay quickly far successfully excitedly comparative okay comparative d2 okay d2 adjective ပေါ့နော် degree 2လို့လည်းကျွန်တော်ခေါ်တယ် here comparative adverbs ဒီတစ်ခါကျတော့ adverbs okay comparative adverbs အကြောင်းလာပြီအဲ့ဒါကျတော့ number 1 more quickly chilled and like again more quickly here father comparative adverbs father superlative adverbs the most quickly the farthest superlative adverbs got the most quickly the farthest okay အဲ့တော့ကျွန်တော်အားလေးတာပါဆိုတော့မြင်လိုက်တာပါကြီး correct box ထဲမှာယူပြီးဆိုတော့ we'll move on to grammar this time we will study adverbs adverb ကိုချုပ်တတိရှာလေ့လာတော့မယ် okay adverbs comparative and superlative adverbs so here use adverbs to describe how a person or thing does something okay for example here Jane sings beautifully Jane sings beautifully အဲ့တော့သူက how a person or thing does something okay အဲ့ဆိုဒီညမှာဆို Jane ကတချင်းဆိုတယ်ဘယ်လိုဆိုတာလဲကျွန်တော် describe လုပ်ချင်တယ် okay အဲ့တော့သူကလှပစွာဆိုနေတာ beautifully okay beautifully လှပစွာဆိုနေ okay အဲ့ဒီတော့ကျွန်တော် adverb ထည့်မယ် okay so ကျွန်တော် example ပေးရမယ်ဆိုလို့ရှိရင် my example sentence is David runs to the school very quickly. Okay, David runs to the school very quickly. အဲ့ဆိုရင် David အကြောင်းဘယ်လိုသွားလဲမြန်ပြေးသွားတယ်မြန်ပြေးသွားတယ် Okay, very quickly. အဲ့လိုမျိုးပြော Next thing, here are some examples of how you form adverbs from adjective. Teacher ပြောရတဲ့ adjective ကိုကျွန်တော် ly တောင်းမ y နဲ့ဆိုတဲ့ adjective ဆို ily ပေါင်းမျိုးကျွန်တော် adverb ဖြစ်လာတယ် Okay အဲ့တော့ဘယ်လိုဖြစ်လာလဲကျွန်တော်ကြည့်မယ် quick ဆိုတာလေးကဒါလေးက adjective လေအဲ့ဒါကိုကျွန်တော် adverb ဖြစ်ချင်တော့ here ly ဆိုပြီးတော့ပြောင်းသွားတယ် quickly wonderful wonderfully horrible horribly easily here ဒီမှာဆိုလို့ရှိရင်y နဲ့ဆုံးတယ် okay y နဲ့ဆုံးတယ် ily ပေါက်တယ် easily ခြေခုနပြော happily okay and also some adverbs are irregular for example irregular means unusual ချေပုံမှန်မဟုတ်ပါဥမာခြေတို့ဒီလားဆိုလို့ရှိရင်ပုံမှန်ဘာကြီးထည့်တယ် ly ပေါင်းထည့်တယ်ဒါမှမဟုတ် ily ပေါင်းထည့်တယ်ဒါပေမဲ့တချို့ adverbs တွေကကြာ irregular တဲ့ပုံမှန်မဟုတ် okay irregular ဖြစ်တယ်ဒီလိုမျိုးခြေတို့သိနေကြတိုင်း adjective ကို ly ပေါင်းတာမဟုတ်ဘဲနဲ့တခြားစကားလုံးရှိသေးတယ်တဲ့ okay အဲ့ဒါက good well အဲ့ဒါဆိုရင်ခြေတို့ရှေ့မှာဆိုလို့ရှိရင်ပုံမှန်ခြေတို့ဘာပေါင်းထည့်တယ် ly ဒါမှမဟုတ် ily ပေါင်းထည့်ဒါပေမဲ့ irregular adverb တွေကြာအဲ့လိုမဟုတ်ပဲလုံးဝစကားလုံးတီးတောင်ပြောင်းသွားတာအခြားတစ်လုံးအနေဖြင့်ပြောင်းသွားတာ okay အဲ့ဒါဘယ်လိုလဲဆို good အဲ့ဒါဆိုရင်ခြေတို့သူ့ရဲ့ adverb ဆိုလို့ရှိရင် well စာလုံးလုံးဝပြောင်းသွားတယ် well ပြောချင်တာ far ခြေခုနပြောရတယ် far ဆိုရှင်ခြေကို ly မပေါင်း far ပဲ okay far သူ့ရဲ့ adverb ဒါခြေတို့မှတ်ထားရမယ့်စကားလုံးလေးပေါ့ first ဆိုလို့ရှိရင် first ပဲ first ရဲ့ adverb က first ခြေတို့ ly မပေါင်းထည့်ဘူး okay first earlyပဲ heart okay သူရဲ့ adverb ကလည်း heart high late
Okay အဲ့ဒါတွေက irregular adverbs တွေခြေကိုသိထားမယ် adverbs တွေပေါ့ okay ဒီဟာဆိုရှင်ခြေကိုပုံမှန် ly il ပေါင်းထည့်ပြီးမယ်တချို့ irregular adverbs တွေကကြာဒီလိုစကားလုံးအခြားလုံးတွေနဲ့ပြောင်းသွားမျိုးဒါမှမဟုတ် adjective နဲ့ adverb ကစကားလုံးအတူတူပဲခြေကို ly il ထပ်ပြီးတော့ပေါင်းထည့်စရာမလိုတဲ့စကားလုံးတွေပေါ့ okay အဲ့တော့တောက်သူမျိုးကဒီ irregular adverbs တွေကိုသိထားမယ် okay so and the next one is when you compare the same action use comparative or superlative adverbs ခြေနိုင်ရှိခြင်းနဲ့ okay အဲ့လိုမျိုးဆိုခြေ comparative သုံးမယ်ဒါမှမဟုတ်လို့ရှိရင် superlative တွေသုံးမယ် okay အဲ့တော့ here that glider didn't fly very far here adverb ကိုသုံးထားတယ် the first plane flew farther here farther ခြေတော့ပုံမှန်ဆိုလို့ရှိရင်ခြေပါပြောတယ် ly ဆိုရင် ly နဲ့ဆိုတဲ့ adverbs တွေဆိုရင်quickly တို့ wonderfully ဆိုတဲ့ခြေကို more ပဲပေါင်းထည့် more superlative ကိုပြောခြင်း the most okay more wonderfully the most wonderfully but ဒီမှာ irregular adverbs ကိုပြောတာ right far ဒီမှာဆိုရှင်ခြေ more မပေါင်းထည့်ပဲနဲ့ farther irregular adverb ဖြစ်တဲ့အတွက် farther သူရဲ့ comparative adverb farther than the glider the second plane flew the farthest okay the farthest okay နောက်တစ်ခုကsome comparative adverbs include more and the most okay ဒီတစ်ခါကျခြေခုနပြောတဲ့ more ဒါမှမဟုတ် the most ထည့်တဲ့ဟာလေးပါလာပြီ the glider didn't fly very quickly the first plane flew more quickly here comparative adverb more quickly than the glider the second plane flew the most quickly here superlative adverbs okay more ဒါမှမဟုတ် the most comparative superlative adverbs ထည့် okay ဒီဟာကြတော့ခြေတို့ farther the farthest irregular adverb ထဲမှာပါတဲ့စကားလုံးလေး okay အဲ့ဒါကိုလည်းမှတ်ထားရမယ် okay နောက်တစ်ခုကကြတော့ here ခြေပြော some comparative adverbs are irregular okay irregular comparative adverbs တွေရှိတယ် here are some common examples okay အဲ့ဒါဘာလဲဆိုကြည့်မယ် adverb က well ရဲ့ comparative adverb က better superlative ဆိုရင် the best okay ခြေတို့ဒီလို the farther the farthest လို့မှတ်ထားမယ်ဟာ okay များသောအားဖြင့်ခြေတို့ပုံမှန် comparative for more ဒါမှမဟုတ်ရင် superlative ဆို the most ထည့်ပေးမယ်ဒီ irregular comparative adverbs တွေကဒါခြေတို့ဒီ box ထဲမှာတခြားလေးကြည့်ပေးမယ်နောက်တစ်ခုကကြာ badly သူ့ရဲ့ comparative adverb က worse and then superlative adverb က the worst farther the farthest okay ဒီစလုံးလေးရာကြာချဲလို့သုံးလေးကြာပုံစံနဲ့မတူဘဲနဲ့ irregular ကွဲထွက်နေရတာလေး okay အဲ့လေတောက်သူမျိုးကလေ့လာထားမယ် okay so this time shall we move on to B okay so this will be the last exercise complete the test use the adverb forms of the adjectives in parentheses let's read On December 17, 1903, the Wright brothers tested their first plane. They shook hands, nervous ဆိုတဲ့စကားလုံးပြီးတာလေ parenthesis ထဲမှာ तू ကဘာကိုသုံးခိုင်းတာလဲ adverb ကိုသုံးခိုင်းတာ adverb form အဲ့တော့ adverb သုံးမယ်ဆို nervous ခြေတို့ဒါက irregular adverb ထဲမှာမပါဝင် okay မပါဝင်ဖြစ်တော့ရခြေတို့ရိုးပုံမှန်adjective ကိုခြေဥပါပေါင်းပါလေ ly ပေါင်းလိုက်ရမယ်အဲ့ဒါဆို adverb ဖြစ်သွားအဲ့တော့ they shook hands nervously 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 as Orville got into the plane the plane started to move slow ဆိုတဲ့ adjective ကိုပြရတယ် to form adverb we just need to put ly to move slowly along the ground then the plane started to move quick ပြရတယ်you need to change it into adverb quickly and after a moment it suddenly lifted up into the air Orville was lying on the bottom wing of the plane he was holding onto the plane tight adverb form tightly tightly and he was watching the people on the ground the people were cheering loudly and waving at Orville excitedly here excitedly excitedly adverb form excitedly after about a minute the plane landed Orville stood up proudly and Wilbur ran to him the first flight was a success okay finish အဲ့တော့ခြေတို့ဒီ B exercise မှာခြေတို့ဒီပေးထားတဲ့ adjective တွေကို adverb form ပြောင်းပြီးတော့ဖြည့်သွားခဲ့
Okay အဲ့တော့ကျွန်တော်ဒီနေ့သင်ခဲ့တဲ့ lessons လေးကိုတောင်းသူမျိုးအားလုံးပဲနားလည်မယ်လို့ထင်တယ်ကျွန်တော်ဒီနေ့သင်ခဲ့တာ adverb comparative and superlative adverb တွေမှာကျွန်တော်you more the most ပေါင်းတဲ့ adverb တွေရှိလို့တချို့ကကြတော့ irregular adverb တွေရှိတယ် irregular comparative adverb တွေရှိတယ်လိုက်တယ်ကျွန်တော်မှတ်ထားမယ်ဟာ well better the best လို့မျိုး okay အဲ့တော့တောင်းသူမျိုးလည်းဒီဟာလေးလေ့လာနားလည်မယ်လို့ထင်ပါတယ် okay so I hope you'll understand this lesson. Hello everyone, welcome to Yelena's Academy online English program. I'm teacher Yun. Okay, so today's lesson we'll continue doing our exercises that are related to adverbs. Adverbs, comparative and superlative adverbs. So adverbs ne sign it. Things are the lessons li channel to tini masala. Okay, so let's start from C. Choose the correct words to complete the conversation. Okay, so you know look at time the conversation in there blankly you check all the error the answers are already given here. Answers they are baby okay ဒါပေမဲ့ချေတော့ answer 3ခုမှာဘယ်ဟာအဖြေမှန်တယ်ဆိုတာယူပြရမှာ okay အဲ့တော့ချေတော့တော့ဖတ်ကြည့်မယ်အဖြေတွေကိုဖတ်ကြည့် most easier more than easily more easily more slowly more slower most slowly အဲ့တော့ချေပေးတဲ့အဖြေတွေ okay answers တွေကိုကြည့်ကြည့်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်ချေတို့ here တချို့မှားနေတယ်ပေါင်မှားနေတဲ့ဟာတွေရှိတယ် right ဒီမှာဆိုလို့ရှိရင် more slower okay ချေတို့က degree 2ဆိုလို့ရှိရင် adjective ဆိုရင်ချေတို့ slower ဆို slower ပဲထည့်တယ် okay more slower ဆိုပြီးတော့မရှိဘူးအဲ့တော့ချေတို့ slowly okay အဲ့တော့ချေတို့ adverb ဆိုလို့ရှိရင် slowly more slowly ဒါမှမဟုတ် more slowly အဲ့လိုပဲထည့်အဲ့တော့ချေတို့ဒီတဲမှာချေတို့မှားနေတဲ့စကားလုံးလေးတွေရှိအဲ့တော့ချေတို့အဲ့ထဲမှာအဖြေမှန်လေးတွေကိုယူပြီးတော့ထည့်ပြီးမယ် okay အဲ့တော့တောက်သမီးကိုမှတ်ထားမှာချေတို့ adverb okay adverb မှာချေတို့adjective ဆိုတဲ့စကားလုံးလေးကို ly ပေါင်းတယ် okay comparative ဆိုရင် more ထည့်တယ် superlative ဆိုရင် most ထည့်တယ်အဲ့ဒါတွေမဟုတ်ဘူးချယ်တို့ရှေ့မှာသင်ခဲ့တဲ့ irregular adverb ဆိုတဲ့ဟာလေးတောက်သမီးတို့လေ့လာထား right အဲ့ဒါလေးလည်းရှိတယ် right ဥပမာ good well the best far farther the farthest အဲ့လိုမျိုးအများနဲ့မတူတဲ့ irregular adverb လေးတွေရှိတယ် okay အဲ့ဒါလေးတွေကိုအခြေခံပြီးချယ်တို့ဒီ conversation တွေက blank လေးတွေကိုဖြည့်သွားမယ် okay so let's start Nadat and Ellie okay သူတို့နှစ်ယောက်ဘာအကြောင်းပြောနေလဲဆိုတာချက်ဖတ်ကြည့်မယ် What's your favorite invention Ellie I love computers they are brilliant computers help us do everything okay number 1လာပြီချက်ကြည့်မယ် most easier more than easily more easily okay အဲ့တော့တေချာချက်တို့ဒီသင်ခန်းစာလေးချက် adverb okay adverb ကိုအခြေခံပြီးလုပ်ရမယ် exercise လေးဖြစ်တဲ့ most easier ဆိုတော့မဟုတ်တော့ right more than easily no more than easily more easily အဖြေမှန်က C more easily ချေတို့ comparative adverb ကိုထည့်ပေးတယ်အဲ့တော့ချေတို့ပြန်စစ်မယ် more comparative more လို့ချေ more ထည့်တယ် easily ဆိုတဲ့ adverb လေးရှိတယ် more easily okay so next one what was the world like before computers well I think children did their homework too more slowly more slower most slowly okay အဲ့တော့ချုပ်ကြည့်မယ်ဆိုရင် I think they are homework then ဆိုတဲ့စကားလုံးလေးတွေ့တယ်ချုပ် comparative ကိုထည့်ပေးရမယ်ချုပ်မှန်ကန်တဲ့စကားလုံးလေးယူလိုက်တော့ A more slowly ချုပ် comparative adverb okay ချုပ်မမဘွားချုပ် adverb နဲ့ပတ်သက်သင်ခန်းစာဆိုတော့ adverb ထည့်ပေးမယ် more slowly okay I think children did their homework more slowly than we do because they didn't have the internet okay okay next one that's true today we can find information blank than people in the past okay so number 3 most quickly more quicker more quickly okay so အဲ့တော့ချေကပို့ပြီးတော့ပြင်မြန်လွယ်ကူစွာရှာနိုင်တာ okay အဲ့တော့ we can find information blank than people in the past ဆိုတာသိကြချေနှိုင်းရှင်းတာဖြစ်တဲ့ comparative adverb ကိုထည့်ပေးရမယ် comparative adverb ကိုရှာလိုက်တော့ most quickly no ဒါ superlative ပါ more quicker no ဒီကမှာနေနံပါတ် C အဲ့တော့ချေအဖြေမှန်တွေ့သွားပြီ C more quickly comparative adverb okay do you use the internet regularly I use it number 4 more regularly most regularly more regular
Okay အဲ့တော့ခြေကိုအဖြေမှန်သွားကြည့်ကြည့်မယ် Number 4 I use it more regularly than my brother အဲ့တော့ Number A Okay အဲ့တော့ခြေကိုထည့်သွားတဲ့ form လေးက comparative adverb form more regularly Okay so number 5 But my sister uses the internet blank so we'll be error. But my sister uses the internet number 5 the more regularly, the most regularly than. Earlier, my sister uses the internet number B the most regularly. Superlative adverb form the most regularly. She's always online. Okay. Is she? Can you type fast on your computer? Yes, I can. I can type the fastest, faster than, the faster. Okay, I can type blank all of the blank of all the children in my class. Okay, ဒါကကြတော့ကျွန်တော်နှိုင်းရှင်းတာပဲဒါပေမဲ့ तू ကဘာလို့လဲနှစ်ယောက်မှုပဲねအများကြီးကိုပြောတာ Okay အများကြီး children တွေအများကြီးတို့အတန်းမှာရှိ children တွေအတန်းမှာရှိကျောင်းသားအားလုံးနဲ့မှာဆို तू က highest level ပြမယ် yes အမြန်ဆုံး yes အမြန်ဆုံး type လုပ်နိုင်တယ်လို့ပြောချင်တယ်အဲ့တော့ကြောင့်မချေဘူးထည့်ပေးရမှာ superlative ဒီ degree သူတို့ရေးပေးမယ် superlative adverb အဲ့တော့ချေဘူးရှာလိုက်တော့ number A yes superlative adverb က number A the fastest okay အဲ့တော့ချေဒါလေးလည်းဖြည့်ပြီးဆိုတော့ we'll move on to next one this is number F Complete the test with the phrases in the box. So let's check the phrases. More clearly, far, the farthest, clearly, the most clearly, further. Okay, so အဲ့တော့ဒီ blank လေးတွေမှာဒီမှာ blank လေးပြရနော်ဒီ blank လေးမှာခြေကိုဒီ phrases လေးဖြည့်ပေးမယ်တချို့ဟာတွေကြတော့ခြေကိုဘာသာပြန်မျိုးသေချာစဉ်းစားပြီးဖြည့်ပေးမယ်ဒီ far the farthest ဆိုရယ် comparative နဲ့ superlative အသုံးပြုပုံလေးတွေကိုခြေကိုသေချာစစ်ပြီးတော့ထည့်သွားမယ် Okay, so let's start. Hence, Lippershey invented the first telescope in 1608. He couldn't see very blank with his telescope. Okay, အဲ့တော့ဒီညမှာ blank ပေးတာအဲ့တော့ခြေုပ်ထဲမှာ more clearly far the farthest or phrases တွေအများကြီးရမှာခြေုပ်ရွေးချယ်ပြီးတော့ထည့်ပေးမယ်ဒါလို့လိုအပ်လို့ရှင်ခြေုပ်ဘာသာလေးလည်းပြန်မယ် Okay translate လုပ်ပြီးတော့လည်းသေချာထည့်မယ်အဲ့တော့ he couldn't see very တဲ့သူရဲ့စစတော့သူတီထွင်တော့ကသူ့ရဲ့ telescope နဲ့ Yes ကြည်ကြည်လေးလေးမမြင်အောင်လုပ်ပြချင်အဲ့တော့ခြေတို့ရိုးရိုး adverb form လေးထည့်လိုက်မယ် clearly Okay he couldn't see very clearly with his telescope but he could see things quite blank quite far ဝေးกว่าဆိုတာလို့ပြော far ဆိုဝေးနေတာ Okay so quite far far In 1609 Galileo made another telescope Galileo could see things blank with his telescope than he could with Lippershey's telescope. အဲ့တော့ Galileo လိုလိုက်တဲ့ telescope နဲ့ခုနက Lippershey လိုတဲ့ telescope ကိုနှိုင်းယှဉ်တာဖြစ်တော့တဲ့ကြောင့် comparative adverb form ထည့်ပေးမယ်ပို့ပြီးတော့ကြည်လင်ပြတ်သွားစွာမြင်ရတာပို့ပြီးတော့ကြည်လင်လင်း Okay အဲ့ဒါကြောင့်မလို့ခြေတို့more clearly. Galileo could see things more clearly with his telescope than he could with Lippershey's telescope. Galileo could see blank with his telescope too. And we could see farther. Okay. Comparative adverb form farther with his telescope too. He used his telescope to look into space and see the surface of the moon. Isaac Newton invented a new kind of telescope in 1670. With his new telescope, he could see blank of all. Okay, all. Okay, he could see. ကြည့်လင်အပြတ်သားဆုံးကိုမြင်ရတယ်အဲ့တော့ကြောင့်မို့ superlative adverb ကိုထည့်ပြီးတယ် the most clearly here the most clearly he could see the most clearly of all and he could see things the farthest superlative adverb formထည့်ပြီးမယ် the farthest Newton used his telescope to study the planets okay so let's move on to next exercise
Okay, this is, look at the chart here. We can see this chart. Right sentences use the comparative or superlative forms of the adverbs. Okay, so let's check this chart first. Here we can see travel quickly, cheaply, far, bike, car, plane. Okay,အဲ့တော့တရားထဲတော့ဥမာ bike နဲ့ car ဒါမှမဟုတ် plane နဲ့ car လို့ transportation ပေါ့နော် transportation နေပြီးတာဒီနှစ်ခုနှိုင်းယှဉ်တော့မယ်ဆိုချေလို့တရား comparative ဒါမှမဟုတ် superlative သုံးပေးမယ် okay ဒီနှစ်ခုကိုနှိုင်းယှဉ်တဲ့အခါမှာတော့ချေ comparative adverb ကိုသုံးပေးမယ် okay ဒါမဲ့ပြီးတော့ချေဒီအကွက်လေးထဲမှာ asterisk symbols asterisk သင်္ကေတလေးလည်းတွေ့လိုက်တယ်ဒီတရားချေမှာ၃ခုတွေ့လို့ရှိရင်ဒါလေးကချေ highest level ကိုပြောချင်တာအဲ့ဒါကြောင့်ချေဘာထည့်ပေးရမလဲ superlative adverb ထည့်ပေးရမယ် for example ဒီမှာ asterisk ၃ခုတွေ့ဆိုရင် the bike is the most cheaply okay ဒါဆိုလို့ရှိရင် the most quickly ဒါဆိုရင် irregular adverb ထဲမှာပါတယ်ဟာ the farthest အဲ့လိုမျိုးလေးထည့်ပေးမယ်နှိုင်းရှင်းတာဆိုရင် comparative သုံးပေးမယ် more အသုံးပြုပေးမယ် Okay, so let's check. Number 1 nga pa pida le quickly car and bike here. Car and bike na myo pida so yes, we have to use comparative adverb. Comparative adverb ကိုသုံးပြရမယ်အဲ့တော့ဘယ်ဟာကပို့ပြီးတော့ quickly မြင်မြန်သွားနိုင်တယ်ကြည့်ဖို့ချေတို့ဒီ box လေးကိုကြည့်မယ်ဒီ asterisk sign လေးကိုကြည့်မယ်ဆိုရင်ချေတို့သိကြတယ် car နဲ့ bike နဲ့ဆိုဘယ်ဟာပို့မြင်မြန်သွားနိုင် car ကပို့ပြီးတော့သွားနိုင်တာပေါ့အဲ့တော့ချေတို့ sentence လုပ်မယ်ဆိုရင် you can travel more quickly here ဒီမှာဆို2ဒီမှာဆို1ပဲရှိ okay more quickly by car than by bike okay so number 2က quickly plane အဲ့တော့ plane quickly ဆိုရင်သူကအမြန်ဆုံးသွားနိုင်တာ right အဲ့တော့ you can travel the most quickly superlative adverb ကိုသုံးမယ် you can travel the most quickly by plane number 3 far plane နဲ့ပြတာ here far plane ဆိုလို့ရှိရင်လေဒါပေမဲ့ချေသတိထားမှာ irregular adverb ဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ the farthest ကိုသုံးပြမယ် you can travel the farthest by plane number 4 car and plane compare လုပ်ထားတယ်ပြီးတော့ cheaply တဲ့အဲ့တော့ car နဲ့ plane မှာဆိုလို့ရှိရင်ဘယ်ဟာပို cheap ဖြစ်လဲချေသိပြီလား car ပိုပြီး cheap ဖြစ်တယ်အဲ့တော့ you can travel more cheaply okay အဲ့တော့ချေကပိုပြီးတော့ cheaply ဈေးသက်သက်တာလို့ပြောချင်တာ okay cheap ဖြစ်တယ် you can travel more cheaply ဘာနဲ့ချေ transportation နဲ့ဖြစ်တော့ကြာ by ဆိုတဲ့ preposition ခံပြီးတယ် by okay you can travel more cheaply by car than နှိုင်းရှင်းတာဖြစ်တော့ကြာသူ than ဆိုတဲ့ than လေးကိုထည့်ပြရမယ် than ရဲ့ spelling က THAN than okay you can travel more cheaply by car than by plane okay number 5 cheaply bike okay ဒီ car plane bike ထဲမှာဆိုရင်သိချာချေ bike က okay superlative adverb ကိုသုံးမယ် the most cheaply okay ဈေးသက်သာဆုံးပဲဆို you can travel the most cheaply by bike sorry by bike you can travel the most cheaply by bike number 6 far car bike okay so car နဲ့ bike နဲ့အဲ့တော့ car နဲ့ bike နဲ့ကိုနှိုင်းရှင်းတာတယ်okay far ကိုသွားကြည့်လိုက်မယ် car and bike အဲ့တော့ car ကပို့ပြီးဝေးသွားနိုင်တာပေါ့အဲ့တော့ you can travel farther သူရဲ့ comparative adverb က farther okay you can travel farther by car than by bike okay so this will be the last one this is writing time writing okay you have to write it in your own what do you think about these inventions write sentences the inventions တွေမှာချုပ်ဘာတွေ့နိုင်လဲ phone here computer ချေ PC လို့လည်းခေါ်သေးတယ်เนาะဒါလေး PC လို့ခေါ်တယ် personal computer ပေါ့ okay computer တွေ့နိုင်တယ် here tablet တွေ့နိုင်တယ်အဲ့တော့ဒီထဲမှာဆိုတဲ့ချေကိုစာလေးစကားလုံးလေးပြရ carry easy buy cheap ဆိုတဲ့စကားလုံးလေးပြရချေတော့ we have to write our own sentences okay အဲ့တော့ကျွန်တော်ဒီ inventions တွေနဲ့ပတ်သက်ပြီးချေဘယ်လိုထင်မြင်လဲဆိုတော့ sentences တွေကိုဝိုင်းရေးမယ် number 1သူ example ပြတာလေ you can carry a tablet more easily than a PC of course ချေ tablet ကပေါ်ပါတယ် portable ဖြစ်တယ်ချေတို့တရားတာလွယ်ကူတဲ့အတွက်ကြောင့်လွယ်ကူတယ် right လွယ်ကူ PC ကကြာသူ့ထပ်ပိုလေးတယ် okay အဲ့တော့ tablet ကိုကြာ more easily than a PC ထက်စာလို့ရှိရင် tablet ကိုချေပို့ပြီးလွယ်ကူကူတည်ဆောင်လို့ရတယ်လို့ပြောတာ okay number 2ချေနဲ့အတူလို့ကြည့်မယ် number 2ကကြာ buy cheap okay အဲ့တော့ချေဒီနှစ်ခုကိုပြောကြည့်မယ် here
ဒါဆိုရှင်သိချာချေတို့ it's very obvious အတိတိုင်းဘယ်ဟာကပို့ပြီး cheap ဖြစ်မလဲ phone yes phone ကပို့ပြီး cheap ဖြစ်မယ်ဆိုချေတို့ဘယ်လိုရေးမလဲ you can buy comparative adverb ဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ cheap ကို cheap ဆိုတဲ့ adjective ချေ adverb form ရေးပေါင်းမယ် cheaply ပြီးတော့ရှေ့မှာဒီချေတို့ more ကိုထည့်မယ် okay more cheaply အဲ့တော့ချေတို့ဘယ်ကနေစရမလဲ you can buy a phone smartphone okay so you can buy a phone more cheaply than a PC okay သူထက်စားလို့ရှိရင် तू ကပို့ပြီး cheap ဖြစ်တယ် number 3က read နဲ့ clear အဲ့ဒါကို share နဲ့အတူလုပ်ကြည့်မယ် share က here အချက် tick လုပ်ထားတဲ့ဒီနှစ်ခုကိုနှိုင်းယှဉ်ကြည့်မယ် share will compare phone and tablet နဲ့ phone လေးကို compare လုပ်မယ်okay နှိုင်းယှဉ်မယ်အဲ့တော့ချေတို့သိကြ phone နဲ့ tablet နဲ့ဆိုချေတို့ tablet ကစာတို့ letter တို့ story တို့ okay စာကိုပဲဖြစ်ဖြစ်ဖတ်တာနဲ့ phone ကmessage တွေ email တွေဖတ်တာနဲ့ဆိုချေတို့ပို့ပြီးတော့ကြည်လွင်စွာဖတ်နိုင်မှာက tablet yes tablet ကချေတို့ဒီ screen ဆိုလို့ရှိရင်ဒီမျက်နှာပြင်ကကျဲတော့ချေတို့စာရေးပိုင်းဖတ်ပို့ပြီးကြည်လင်ဖတ်နိုင်တယ် phone ကကြတော့ here it's small ဒီမှာじゃသေးတယ် right အဲ့တော့ phone နဲ့ tablet နဲ့ဆိုရင် tablet ကစာရေးချေပို့ပြီးတော့ clear ဖြစ်နိုင်တယ်ဖတ်လို့ရှိရင်ပို့ပြီးကြည်လင်ဖတ်နိုင်တယ်ဆိုတော့အဲ့တော့ဒီချက်ပဲ write my own sentence ချေက own sentence ရေးမယ် you can read ဒီချေက emails ရေးမယ် emails တွေဖတ်ရတာ okay so you can read emails ဘာနဲ့ဖတ်ရတာ with tablet okay so you can read emails with tablet more clearly than a phone okay အဲ့တော့ချေ emails တို့တခြား letter တို့ဘာကိုဖတ်မယ်ဆိုရင် tablet ကပို့ပြီးတော့ကြည်လင်ဖတ်နိုင်တယ်ဖုန်းထက် okay အဲ့ဒါကိုပြောချင်တယ်အဲ့တော့တောက်သမီးတို့ကကျန်တဲ့အားလေးရှယ် send messages get online fast ဒါမှမဟုတ်ရှင်တောက်သမီးတို့ကိုယ်တိုင်ဒီ inventions နဲ့ထင်မြင်တဲ့ facts တွေကိုတောက်သမီးတို့ကိုယ်တိုင်တခြားစကားလုံးတွေသုံးပြီးတော့လည်းကိုယ်ပိုင်စာကြောင်းတွေလုပ်လို့ရတယ် okay အဲ့တော့ချေတို့ writing လေးတွေကတော့ဒီထိပါပဲ writing ကိုတောက်သမီးတို့ကိုယ်တိုင်ဒီအားလေးတွေကို own sentence လေးလုပ်ထားမယ် okay အဲ့တော့ချေတို့ဒီနေ့ unit 14မှာသင်ခဲ့တဲ့ adverbs comparative and superlative adverbs ဆိုတဲ့သင်ခန်းစာတွေ exercise တွေကိုတောက်သမီးတို့အားလုံးပဲနားလည်မယ်လို့ထင်ပါတယ်နော် okay so everyone see you on next lesson